Un grandioso mainta pa bo. Un djamars sumamente bendishoná pa bo, bo hogar, bo famia kompleto i tur bo amistat, kontakto i oponentenan. Señor ta nos fuente ku ta na nos disposishon i pues Nos tema pa awe mainta ta titulá Bo Tambe Por Yega. E teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente awe, Pasobra pa medio di dje, Kristu Hesus, pues, nos tur por yega serka Tata dor di e mesun Spiritu. Efesionan dos, versíkulo diesocho. Primeramente, nos mester apuntá ku nos ta sirbi un Dios kolorido, diversifiká den su imaginashon, desishon i kreashon, ku e solo propósito di ku tur kos mester ta den armonia ku sirbishi di unu pa otro i respetando otro su diversidat. Sin embargo, entrada di piká a daña un parti di e kreashon i a nubla e direkshon pa ku e propósito soberano di Dios. Pero, mi ruman, awe nos kier fiha i klara bo bista riba nos Tata den shelu ku ta inteligisimo i ku sa kon pa atendé ku e problema di piká aki. Señor a manda su Yu stimá Kristu Hesus ku ta e solushon pa ekselensia di e problema di piká i ku ta e úniko porta pa nos por tin akseso atrobe na nos eterno Dios. Sa mi ruman i tuma esaki bon na kuenta. Henter kreashon, for di Satanas ku tabata e angel di lus di mas altu den rango, te na e pieu ku ta eksistí riba kara di tera, ta bou di e grasia di Kristu Hesus. Mi ruman, awe nos kier pa ta ekstremadamente kla pa bo, I pa nos, ku e asuntu di sigui Hesus ta surpasá tur komprondementu humano i di e sernan selestial ku nos ta konsiderá mas privilegiá ku nos. Mi ruman, Sa ku nos komo sernan humano ta e úniko den eksistensia i no tin mas privilegiá ku nos. Bo sa dikon? Pasobra nos a risibí un plan di redenshon. Sa ku abo i ami, nos tur, ta parti di e inteligensia divino i di su plan di salbashon, di aprobashon di amor i glorifikashon eterno di bida i eksistensia riba su mes. Wow! Na momento ku Dios a inisiá ku krea, Den su sabidoria el a mira e pelicula cu nos ta forma parti di dje aki caba, for di principio te su final. Y na momento cu Hesus den su eternidad, of mihor bisa, den e eternidad pasado a acorda cu su Tata, Ku su grasia ta pa kreashon, Dios a inisiá ku krea e angelnan ku bida eterno bou di kondishon di obedensia, pero sin ta mará na un siklo di nase, bira grandi. bira bieu. Sin un siklo natural ku nos konosé. Pues e angelnan ta bou di kondishon no di muri naturalmente den kaso di desobedensia, pero ta keda destruí den kaso den e kaso ei. Pues den kaso di desobedensia. Nos hende a keda krea i nos tambe ta bou di kondishon di obedensia. Sinembargo, den kaso di desobedensia, nos ta bou di e siklo natural di nase, krese, bira bieu i muri. E fase delaster aki a bira parti di e proseso Pa motibu ku nos mayornan a desobedesé. Sinembargo, mi ruman, ta e kondishon di bida mas ekselente ku por ta eksistí i ku nos a risibí, sí, ku nos a risibí di nos eterno Dios, pasobra no nos tin e opshon di keda redimí, esta, salbá despues di desobedensia i asta ora ku nos persistí den dje, den desobedensia, pues, te na e delaster momentu di nos bida, nos por gara e grasia di Kristu òf Kristu mes, ku ta e plenitut di Dios. Hesus ta sigurá e ladron riba e krus ku lo e ta kuné den su Reino. E ladron na momento ku e tambe ta na punto di muri. Mi ruman, komprondé e kontesta di Hesus na un di su disipelnan aki. Hesus a kontest'é, Ami ta e kaminda, bèrdat i bida. Niun hende, pero niun hende, no por yega serka Tata si no ta pa medio di mi. Juan dieskuater, versíkulo seis. I Spiritu Santu ta amplia loke Hesus ta bisa aki di e forma aki. Hesus ta e imágen visibel di Dios invisibel. E ta esun promé alsá riba henter kreashon. Pasobra ta pa medio di dje Dios a krea tur kos den shelu i riba tera, loke ta visibel i invisibel, inkluso e podernan spiritual, potensianan, outoridatnan i gobernantenan. Dios a krea tur kos pa medio di dje, i tur kos ta dirigí riba dje. Kolosensenan unu, versíkulonan diesinku i dieseis. Kiko Señor ta deseá di nos? Pa nos tuma akshon, esta, di konfia realmente ku tur kos, pero tur tur kos, ta bou bou di kontròl i ta drai rondó di Kristu Hesus. Sa ku Kristu Hesus tin muchu mas di duna nos di konosé. Pasobra el a bisa un di e konosedónan di lei lo siguiente, Mi ta sigurá bo, nos ta papia loke nos sa, i nos ta testiguá loke nos a mira. Ma boso no ta respetá òf akseptá nos testimonio. Si boso no ta kere mi ora mi papia, Hesus papiando, no? Si boso no ta kere mi ora mi papia tokante kos terenal, ta kon boso lo por kere? Kon boso lo por kere mi anto ora mi papia tokante di kosnan selestial? Juan tres, versíkulonan diesun i diesdos. Mi ruman, nos tin e ekspreshon aki, No no sinti bo ofendí, pero tuma desishon pa sigui Kristu Hesus ta kos di hende sabí. Nos orashon, Señor, awe nos kier entregá Bo nos ser kompleto i nos ta yama Bo danki pa duna nos atrabes di e mensahe aki. di konosé ku bo tin tur, pero delaster un kos, asta piká bou di kontròl. Danki Señor pa a revelá nos bo plan divino den bo Palabra skirbí i e inteligentísimo sabiduria bibá den e persona di bo Yu stimá, Cristo Hesus. Danki Spiritu Santu pa duna nos komprondementu di divinidat su plan soberano. Amen i amen. Bendishon mi ruman. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.